Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 10 tarík August 2018, cúkkurbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Naforoti hotá bon goríbar monsubár ain sóbar bodoli tuli diyé Interior Ministry ere. UN or adikarik ókkolore Arkanot zaito dibo hoiyé hókumote. Bormar kilaf karwai goríballa UN ot pec goijjé Bangladece. Hás sinta gorá zade dec mani raikké Bormare R2P. Hóboror tafsil. Muzahabi fazzat hom goríballa leikké dé naforoti hotá bon goríbar monsubár ainore amolot aníbo dé decór Interior Affairs Ministry ere defarai diyé. Ain íbare raijjo tokkar wokilor morkosor rai loi sómottaloti bodoli baade leká giyé. Ain íba fottí dormor adot doiyar dhaáiye 2 bosór age 2016 mazé cúru gorí leikké, lekin honó juab nofa. Ain íba dec bidecór rai ókkoloreyó camil goijjé. 2008 buniyadi ain kanunor hissá 364 mazé siyasi mamlat dormore ozota estemal gorí nofaré hoi saf saf gorí mana gorí raikké dé uddúa sambodola siyasi partiye ain kanunor kilaf dormore siyasotot ozota estemal gorát asé. Koumiyoti ók, ek dhái loi ek dhái ók, ek firga loi ek firga ók, naforoti loi faddabazi honó ekkán foida óde irada yato fazzat foida ófan goré dé hárkot ókkol ain kanunor kilaf óde étolla sézaiyó di fare dé hókum asé. UNDP edde UNHCR or adikari ókkolore Arkanot zaibar ijazot dibo buli Bormar bidec wozarotti gelle hailla zahir goijjé. Hókumote UNDP edde UNHCR or mazé Junor 6 tarikot MOU razir abbot dostokot goijjé dé yián mozin ijazot diyé dé. Foilla tokka hísafe UNDP edde UNHCR e zimma di raikké dé adikari ókkolore Arkanor uttor dákor 23án farat zai moidani tadarot goríballa zaito dibo dé yiáno zahir goijjé. Zaito dibo dé fara ín óiye dé Budirongor fañssán elakar 12wán fara, Mongdor ekule anctúan elakattí 11wán fara zaito dibo dé yián zana giyé. Bangladecót daiyene foóñiccé goi dé Rohingya ókkolore gosí loibálla Bormar hókumote zorurot fore dé índilla amol nogorédde étolla zorurot fore dé índilla karwai goríbálla Bangladecór torfótti UN Security Councilot ciri leki foriyad goijjé. Rohingya woton wafasi mamla loi Bangladece Bormar hókumot loi acá zaba goríbálla kucíc goijjé dé uddúa begór ókkolor hifazoti zamanot loi woton wafes ói abadi goríbar zoruroti halot ókkol Bormar edahotti aijjó furai di nofare buli UN Security Councilor Bangladec nomainda Masud bin Momene diyé dé cirit leikké. Ín baade Bormar hókumote mamla ínor ahama dhoóñrore hom goríbálla kucíc gorá hísafe Arkanottí Bangladec dái aiccé dé manúic ín 5 lakottí bara bicí noóibo buli Bormar torfótti hoódde yiáno Security Councilot zanaiyé. Rohingyar mamla deri óile hál goitté muckil óibo dé étolla ASEAN membar dec ókkol dóri dari hál tuaibálla Indonesiar embasir mazé boirók goijjé dé ere Bangladecór monsubár wozir Mustafa Kamale hoiyé dé yián Dhakattí aiccé dé hóbor ekkánot zahir goijjé. Asia Pacific R2P tadaroti edde nozor rakóiya morkozottí nelai diyé dé boiyanot Bormare hás gorí sinta gorá zade dec hísafe mani raikké. Boiyannama yiánot dostur mozin dimano goijjé, diman goijjé dé ín óiye dé Arkan uttor dákot amon ana zouk, Rohingya ókkolor decóittar hók furafuri fa zouk, nuksan ókkolor gunári furafuri fa zouk, hosúri goijjé dé ítarare séza diya zouk, Kofi Annan Commissionor rai ókkol amol gorá zouk edde Arkan Kachin Shan elaka ókkolot cánti ofan gorá zouk hoi lamba gorí tofsilor sáte boiyannama nelai diyé. Arkan News Agency re diyan di tambi gorí towajjo diyé dé yíanolla bicí bicí cúkuriya.